Иса элкъвена Галилеядиз хтана. Халкьди Ам шадвилелди кьабулна, вучиз лагьайтӀа Адал виридан вил алай. Ингье, синагогадин кьиле авай Яир лугьудай кас атана, Исадин кӀвачерик ярх хьана. Ада Исадиз вичин кӀвале ша лагьана минетна. Адан 12 йис хьанвай авай-авачир са руш рекьидай гьалдал атанвай. Иса аниз рекье гьатна. Инсанри гьар патахъай Ам юкьва туна. Абурухъ 12 йисуз къеняй иви физ азиятдик квай са пабни галай. Вичихъ авай-авачир вири эменни лукьманриз серфнатӀани, садавайни ам сагъариз хъхьаначир. И папа кьулухъай атана, Исадин парталдин ценцик гъил кяна. А папай физвай иви гьасятда акъваз хьана. Зак ни гъил кяна? — жузуна Исади. Садани хиве кьун тавурла, Адахъ галайбуру ва Петруди лагьана: Устаз, халкьди вун элкъуьрна юкьва тунва. Амма Исади лагьана: Са ни ятӀани Зак гъил кяна, За жувай къуват фейиди гьисс авуна. А паб, вичи авур кар чуьнуьхиз тахьана, зурзун кваз атана, Исадин кӀвачерик ярх хьана. Исадик гъил кягъуникди вичиз регьят хьайиди ада вири халкьдиз малумарна. Исади адаз лагьана: Чан руш, ви иманди вун хиласна. Ахлад, саламат хьурай вун. Адан гаф мецел аламаз, синагогадин кьиле авайдаз атана сада лагьана: Ви руш кьена. Вуна мад муаллим икрагь хъийимир. И гафар ван хьайила, Исади Яираз лагьана: КичӀе жемир, анжах Зи чӀалахъ хьухь. Ви руш хилас жеда. Петрудилай, Ягьядилай, Якьубалай ва рушан диде-бубадилай гъейри, Ада садазни руш авай кӀвализ гьахьдай ихтияр ганач. А рушахъ вири шехьзавай. Амма Исади лагьана: Шехьмир, руш кьенвач, ам ксанва. Анал алай инсанар Адал хъуьрена. Абуруз руш кьенвайди чизвай. Исади рушан гъил кьуна гьарайна: Къарагъ, я руш! Рушал гьасятда чан акьалтна, ам къарагъна. Исади рушаз тӀуьн гун эмирна. Рушан диде-буба мягьтел хьана амукьна. Исади абуруз хьайи кардикай садазни талгьун эмирна.